والاستفادة وبنية التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Ila qawlihi far'un law taraka ihdal muayyanataini fil ula ata bihima fis tsaniyah. Qala al-musannif law taraka ihdal muayyanataini fil ula ata bihima fit tsaniyati au qara'a fil ula ma fit tsaniyah qara'a fiha ma fil ula walau syara'a fi ghairi suratil muayyanati walau sahwan qata'aha wa qara'a al-muayyanata nadban. Lau taraka lamun ninggal sapa wong sapa musolli ihdal muayyanataini ing salah sijine surat kang tertentu loro. Fil ula ing dalem rakaat kang pertama ata moko nekanono sapa musolli ata moko nekani sapa musolli bihima kelawan muayyanataini fitaniyati ing dalem rakaat kang kaping pindho. Au qara'a utawa maca sapa musolli wis maca sapa musolli fil ula ing dalem rakaat kang pertama ma ing surat fitaniyati kang den anjurno ing dalem rakaat kang kaping pindho. Qara'a moko maca sapa musolli fiha ing dalem tsaniyah ma ing surat fil ula kang den sunnatno ing dalem rakaat kang pertama. Bahkan walau syara'a lamun tumandang sapa wong lau syara'a lamun tumandang sapa wong fi ghairi surati ing dalem sakliyane surat al muayyanati kang den tentokaken oleh tumandang walau sahwan lan senajan kelawan lali. Koto'a moko megoto sopo musolli motongo sopo musolli ha ing ghairi suratil muayyanah wa qara'a lan moco sopo musolli al muayyanata ing surat kang den tertentokaken nadban kelawan sunnat. Jadi termasuk ini ada pembahasan far'un, penjelasan tentang sesuatu yang berhubungan dengan disunnahkannya membaca surat setelah membaca Fatihah. Sunnah kemarin disunnatno bahwa untuk membaca ayat setelah setelah membaca Fatihah, dan surat yang utuh itu lebih utama daripada ayat-ayat yang enggak satu utuh dalam satu surat.
Dan dijelaskan juga di dalamnya untuk masalah surat-surat yang kewarid dari Kanjeng Nabi itu lebih disunnahkan atau tetap lebih didahulukan atau tetap lebih apik tenimbang surat liyane, walaupun suratnya itu lebih panjang atau ayatnya lebih panjang dan tidak sama dengan patokan-patokan yang sudah di atas. Terus kalau seandainya di sini lau taroka ihdal muayyanataini, kok seandainya dia itu meninggalkan dari salah satu surat yang dianjurkan dua, yang dua dalam rakaat yang pertama. Nah, seperti apa? Seperti dalam maghribnya sholat Jum'ah itu disunahkan untuk membaca Al-Kafirun dan Al-Ikhlas, kan seperti itu. Jadi di sini lau taroka ihdal muayyanataini, meninggalkan salah satunya di rakaat yang pertama. Jadi rakaat pertama kok mau cokul huwallahu ahad hadisi. Soalnya mungkin kebiasaan saking banterai kepingin cepet ayo opo, jadi masalah langsung kul huwallahu ahad. Terus ata bihi ma'ahnya di rakaat kedua nih opo nuruti sing sak marine seperti kaidah yang di atasnya, diutamakan untuk surat yang setelahnya atau surat yang yang berurutan atau sing langsung. Nggak, kalau memang rakaat pertama dia sudah membaca surat yang dianjurkan untuk di rakaat kedua, maka di rakaat pertama dia disunnahkan untuk membaca surat yang disunnahkan di rakaat kedua yang pertama tadi. Jadi lewat kadung maghrib rakaat pertama maca Al-Ikhlas, maka di rakaat keduanya dianjurkan untuk membaca Al-Kafirun. Utawa sholat subuh kan termasuk dianjurkan subuh hari Jumat, dianjurkan untuk membaca saja surat Sajadah dan Alif Lam Mim Tanzil, kan seperti itu. Kok rakaat pertama maca Alif Lam Mim Tanzil dhisik? Udah itu hal ata ka itu hal ata alal insan ya, itu hal ata alal hadisiyah. Hal ata alal insan itu dibaca di rakaat yang pertama. Maka yang kedua dianjurkan untuk membaca Alif Lam Mim Tanzil, yaitu Sajadah. Au qara'a fil ulama fitaniyah. Oh, ini kan ini meninggalkan semuanya. Fil ula meninggalkan ya. Kalau yang rakaat pertama itu meninggalkan semuanya, membaca surat yang lain. Maka di rakaat yang kedua itu membaca kedua-duanya. Tadi kalau seandainya sholat subuh hari Jumat kok mau cokul huwallahu ahad, maka rakaat keduanya dianjurkan untuk membaca surat Sajadah dan hal ata alal insan. Salah dewi yang tinggal kan seperti itu. Ini masalah kepingin manut atau enggak kan seperti itu. Boleh perkara sing api opo enggak. Kalau saya dikati cepet-cepetan ya oleh kesunatan ya seperti kemarin. Walaupun membaca satu ayat juga cukup kan seperti itu. Kali ini au qara'a fil ula ma fil tsaniyah qara'a fiha ma fil ula, seperti mangko yo sing kewali-wali. Bahkan walau syara'a fi ghairi suratil muayyanah walau sahwan qata'aha. Kok seandainya dia membaca surat yang tidak muayyanah, walaupun dia itu lupa, maka disunatkan untuk mengganti dengan surat yang dianjurkan. Ini wa qara'a al muayyanata natdan. Maka lek delok kaya iki berarti sesuatu yang manut kepada Kanjeng Nabi itu lebih diutamakan. Jadi yopo-yopo enake yo tetep manut. Jadi kok seandainya gak disebutno ono sing diwaca ya apa moro maca liyane gak oleh ya ndak. Kalau memang ada contoh yang dicontohkan dengan Kanjeng Nabi, iku yang sing dianut. Kalau seandainya ndak, ya wis golekno dengan yang lain-lainnya. Tutup perkara akhirnya polai Kanjeng Nabi enggak ono keterangan sholat subuh dina Kamis maca iki, akhirnya gak maca surat 11, ya ndak. Akhirnya kaya terlalu kaku. Terus gak usah maca ya ndak. Wa inda diki waktin. Nan contoh maning wa inda diki waktin lan ing dalem nalikane mepete waktu, rupeke waktu suratani utawi surat luru.
qasiratani kang cendhek karone afdalu iku luwih utama min ba'dit tawilataini tenimbang sebagiane surat kang dawa loro al muayyanataini kang tertentu karone. Al muayyanataini kang tertentu karone. Jadi jika memang waktu itu sudah mepet mau keluar, maka dua surat yang pendek iku luwih utama tenimbang membaca surat muayyanah yang panjang tapi diwaca sebagian-sebagian. Khilafan lil Farqi halil layani, maring pendapati Imam Farqi yang mengatakan bahwa ba'dut tawilatainil muayyanataini itu lebih utama daripada surat yang pendek. Ini menurut muhtamadnya yang didahulukan oleh kitab Fathul Mu'in. Tapi walau lam yahfad, sadaya walau lam yahfad, lamun ora apal sapa musolli ihdal muayyanataini ing salah sijine surat loro kang den tertentokaken, qara'a moko maca sapa wong ha ing ihdal muayyanataini wa yubdilulan ganti sapa musolli al ukhra ing surat kang liya, maksudnya liyane muayyanataini ganti bi suratin kelawan surat hafidhoha kang apal sapa musolli ha ing surah. Wa in fatalan senajan pothu ing man opo alwilau opo nuli-nuli. Jadi kalau seandainya hanya hafal dengan salah satu surat yang dianjurkan tadi, maka dia itu membaca yang satu surat dan satunya rakaat yang kedua itu diganti dengan surat yang lain yang mana dia yang hafal. Soalnya kan intinya memang sunnah untuk membaca surat atau ayat setelah membaca Fatihah. Walaupun yang dihafal itu enggak berurutan. Jadi saja ini mari kafirun surat idza kok gak apal. Wes golek sing liyane. Maca al kafirun tapi al ikhlas dak apal utawa ya sawali ikhlas kok sing apal. Wes endi sing iso dimanuti yaiku sing dijupuk lan sebagainya. Wa qala al-musannif rahimahullah ta'ala walau ittadalan lamun manut sapa wong sapa makmum lagi walau ittadalan lamun anut sapa makmum fi thaniyati subhin ing dalem, dadi nututine fi thaniyati subhil jum'ati ing dalem rakaat kaping pindune subuhe dina Jumat. Masalan kelawan ngumpamane wasami alan krungu sapa makmum sapa muqtadi qiraatal imami ing wacane ni imam rupane hal ata alal insan ing surat hal ata fayaqra'u nuli maca sapa makmum sapa muqtadi fi thaniyatihi ing dalam rakaat kaping pindune makmum ngono mang idza qoma tekalane ngadeg sapa makmum utawa sapa muqtadi ba'da salamil imami ing dalam sause salami imam alif lam mim tanzil ing alif lam mim tanzil kama kaya keterangan afta kang paring fatwa bihi kelawan ma sapa al kamal arodat wa tabi alan anut ing iftaul kamal sapa syekhuna guru kita fi fatawihi Syekh Hajar fi fatawihi ing dalam fatwae syekhuna. Jadi kalau seandainya ada makmum iku nututi hanya rakaat kedua dari sholat subuh bersama imam, dia sudah mendengarkan surat hal ata yang dibaca oleh imam di rakaat kedua,
maka di rokaat keduanya setelah dia salam itu dianjurkan untuk membaca alif lam mim tanzil atau sajadah. Ini tidak podo kowe mau. Karena apa? Karena ya termasuk bacaani imam iku ya termasuk wacanani makmum. Jadi walaupun krungu karena memang kan jenenge makmum yang ngrungokno apa sing diwaca karo imam. Lakin tetapi ini qadiyatu kalamihi tatrapani dawi syekhina fi syahril minhaj annahu setuhune makmum yaqra'u iku maca sapa makmum fi thaniyatihi ing dalam rakaat kaping pindhone makmum idza qoma tekalane ngadeg sapa makmum maca hal ata ing lafat hal ata. Tapi dalam keterangan yang didawuhkan oleh Syekhuna Ibnu Hajar di dalam fatwanya di dalam kitab syarah kitab Minhaj, bahwa beliau menjelaskan bahwa yang dibaca oleh makmum itu tetap lafaz tetap surat hal ata. Karena sing mangiku ya pertanyaan sing karena rakaat pertama yang disunnahkan kan untuk membaca alif lam mim tanzil, sementara dia rakaat kedua kudune tetap di moco hal ata. Tapi pendapatnya Ibnu Hajar di dalam fatwanya seperti yang di atas. Jadi sekarang kata ngelakoni sing maksudnya. Wa idza qur'alan tekalani maca sapa al imamu imam ghairuha ing liyane hal ata. Wa idza qur'alan tekalani maca sapa al imamu imam ghairuha ing sakliyane hal ata qira'a moko maca sapa qira'a moko maca huma ing hal ata lan karo alif lam tanzil sapa al makmum sapa makmum fi thaniyatihi ing dalem rakaat kaping pindhone makmum. Ya podo. Tadi kalau seandainya enggak membaca semuanya di rakaat pertama, maka di rakaat kedua makmum itu disunahkan untuk membaca kedua-duanya. Ketika seandainya imami gak moco terus dia ingat, maka untuk tambahan rakaat makmum itu dianjurno membaca doa yang muayyadatain. Wa in adroka wa in adroka lalamun nemu sapa makmum wa in adroka lalamun nemoni sapa makmum al imama ing imam nemoni ne fi ruku'i tsaniyati ing dalem ruku'e rakaat kang kaping pindho. Fakama laulam yakro syai'an moko koyok oleh lamun ora moco sopo makmum syai'an ing suwici-wici. Fayakra'u moko moco sopo makmum as-sajdata ing surat sajadah walaha al-ata lan surat hal-ata fi thaniyatihi ing dalem rokaat kaping pindune makmum. Kama kowe keterangan afta kang paring fatwa bihi kelawan mas sapa syekhuna sapa guru kita. Jadi ditelok pisan wa in adroka jika makmum menemukan imam dalam keadaan ruku yang kedua, otomatis kan tetap nututi sak rokaat. Maka fakama laulam yakro syai'an karena apa? Karena makmumi yo gak krungu nang bacaane imam maca alif lam mim tanzil apa maca hal ata juga krungu. Maka untuk dia berdiri fayaqra'u as-sajdata wa hal ata fi thaniyatihi.
maka dianjurkan, disunnahkan untuk membaca dua surat tadi di rokaat kedua makmum. Ini termasuk yo untuk kesempurnaan ini manut mari atau lil ittiba fil kulli seperti ya kemarin. Tapi kalau kita kadang-kadang ya suatu abot kabeh. Kalau orang dulu memang melihat sunnah atau dengan menjawab sunnah itu podo jawabannya sunnah tapi pengertiannya beda. Kalau para sahabat atau para tabiin ditanyakan kenapa kok puasa Senin Kemis, pasti jawabannya karena sunnah. Ya, saya kita takoni opo gak poso ke Senin Kemis, sunnah. Makanya termasuk ada jawaban bisa kate poso sunnah wajib kayak abot kan. Tapi kalau seandainya kalau bukan kita yang melakukan sunnah siapa lagi kan itu. Ya termasuk dawuhnya Habib Zain juga gitu. Habib Zain bin Sumini juga cerita kalau seandainya kita nggak akan melaksanakan adab atau nggak melaksanakan sunnah terus kate ngarep sopo. Walaupun tanpa mengurangi derajat seseorang, opo wong sing diembungan sing kate nglakoni. Seandainya sing santri aja abote nglakoni kok kate ngarepno wong kan seperti itu. Wis iki lah. Ya wa qala al-musannif rahimahullah ta'ala tanbihun. Termasuk dawuh ba'dul masyayikh yang mengatakan apa? Man tahawana bil adab qad yatahawanu bis sunnah. Wa man tahawana bis sunnah qad yatahawanu bil wajibat. Wa man yatahawanu bil wajibat yukhsha alaihi al mautu ala su'il khotimah kan seperti itu. Jadi siapa yang meremehkan perkara adab tata krama dikhawatirkan nanti akan meremehkan perkara yang sunnah. Tapi kalau sudah meremehkan perkara sunnah maka nanti khawatir akan meremehkan perkara wajib. Lek wis wong kebiasaan meremehkan perkara wajib ya kadang-kadang khawatir su'ul khotimah. Apa mana sampai akhirnya kadang-kadang pokok sing penting kan gak kufur kan. Haram lah haram kan sudah abot itu. Barang siapa yang meremehkan akan meremehkan yang lain seperti itu. Wa qala al-musannif rahimahullah ta'ala tanbihun utawi iki ana perkili. Yusannu den sunataken opo al-jahru opo banteraken. Yusannu den sunataken opo al-jahru opo banteraken bil qiraati kelawan wacanan. Bil qiraah fi shalah maksudnya. Li ghairi makmumin kadwi liyani makmum. Rupane sapa liyane makmum ya munfarid utawa imam. Fi subhin ing dalam salat subuh. Berarti bacaan rakaat pertama dan kedua salat subuh disunnahno untuk menjaharkan. Wa ulayail isya'aini lan rakaat loro pertamae salat isya loro rupane maghrib karo isya wa jum'atin lan jumat. Jadi termasuk di 4 salat ini disunnahkan untuk jahriyah subuh, maghrib, isya lan jum'ah. Untuk maghrib isya itu di rakaat pertama dan kedua. Duduk sekabiane rakaat ketiga dan keempat tidak usah. Dan juga wafi malan ing dalam salat yuqdo kang den qodoi apa ma baina ghurubi syamsi ing dalam antarane surupi srengenge wa tulu'iha lan terbiti srengenge.
Jadi termasuk disunnahkan lagi di sholat-sholat yang dikodoi antara maghrib sampai subuh. Berarti lek dikodoi waktu bengi iku tetep disunnahno jahriyah. Walaupun sing dikodoi iku sholat duhur dan asar. Tapi kalau yang untuk mengkodoi maghrib dan isya nanti enggak. Wala syukuna wala qada. Terus wafil idaini. Wafil idaini lan ing dalam id luru. Salat Idul Fitri dan Idul Adha walaupun itu siang tetap disunahkan untuk jahriyah. Qala dawu sapa syekhuna sapa guru kita walau qadaan lan senajan anane idaini qadaan iku qada. Kalau Jumat qadaan enggak jahriyah. Emangnya Jumat atau qada. Wa tarawihu lan tarawih. Wa tarawihu lan tarawih. Wa witri Ramadhana lan salat witir ing dalam bulan Ramadan. Wa khusufil qamari lan grahana rembulan. Ini tetap disunnahkan untuk jahriyah. Wa yukrahu lan den makruhaken opo al jahru. Wa yukrahu lan den makruhaken opo al jahru wa yukrahu lan den makruhaken lil makmumi kadwi makmum opo al jahru opo banteraken bacaane. Alasane lin nahyi krana ana larangan anhu saking al jahru. Makmum tidak bahkan dimakruhkan untuk mengeraskan bacaannya. Ini berarti jaluk balapan karo dadi imam. Wala yajharu lan ojo mbanteraken sapa musallin sapa wong kang salat. Wala yajharu lan ora ojo mbanteraken sapa musallin sapa wong kang salat wa ghairuhu lan liyane musallin. Insyawasya lamun ganggu sopo musallin wa ghairuhu ala nahwina imin ing atase sepadane wong kang turu au musallin utawa wong kang salat fayukrahu moko den makruhaken apa al jahru kama kaya keterangan fil majmu'i ing dalam kitab majmu'. Jadi orang yang sholat atau yang selain sholat itu paling wong sing maca Quran atau waktu paling mau idhoh tak opo itu kalau seandainya mengganggu pada yang orang sekitarnya baik itu dalam keadaan sholat atau bahkan di sini wong turu lek diganggu karo bacaan Al-Qur'an barang itu tidak diperbolehkan. Tapi kan iki lek di jero masjid. Soalnya kan di anal masjida waqfun alal musallin. Ya terus wae. Wa bahasalan bahas sapa ba'duhum sapa sebagian ulama al-man'a ing bantara, al-man'a ing nyegah. Bahas sapa ba'dum al-man'a ing nyegah minal jahri saking banteraken bi Qur'anin kelawan Qur'an. Au ghairihi utawa liyane Qur'an bi hadratil musolli ing dalem sandingi utawa ing dalem hadire wong kang salat mutlakon kelawan mutlak. Alasannya apa li annal masjida krana setuhne masjid. Li annal masjida krana setuhne masjid waqfun iku den waqafaken alal musallina ing atase pira-pira wong kang salat. Ay asolatan ya tegese ing dalem asali. Masjid didirikan diwakafkan untuk orang yang salat. Dunal mu'adhi ora kok wong kang ahli pidato. Wong sing pira-pira maring mau idho wal qurra'i lan pira-pira qori.
Wa yatawassatu lan gawe tengah-tengah sapa wong. Wa yatawassatu lan gawe tengah-tengah sapa wong bainal jahri ing dalam antaraning banteraken wal isrori lan isror. Fin nawafili ing dalam pira-pira sunat mutlaqati kang mutlak. Lailan ing dalam waktu bengi. Jadi termasuk wala yajharu musallin wa ghairuhu in syawwasa ala nahwi naimin aw musallin fayukrahu. Berarti kalau ini pokok salat di pinggir wong turu iku seandainya jahr iku banterno dan mengganggu itu hukumnya makruh. Karena itu delok ini kaya wong iku ya pastine duwe hak. Ini enggak membahas untuk masalah di masjid utawa di ndai. Jadi wong sing salat sing banterno bacaan terus ganggu nang wong salat sing liya utawa wong sing turu utawa sing lain-lain termasuk taswis iki dimakruhno. Bahkan kalau seandainya di masjid banterno maca Quran utawa ana pidato sing banter saja ya. Al-jahru bi Qur'anin aw ghairihi, dan di samping orang yang sholat maka itu hukumnya tidak diperbolehkan. Ada di masjid. Ini mutlaqon ai sawa'un syawwasa alaihi aula. Timbang ternomang menyebabkan ganggu nang wong liya utawa endak, pokok lek ganggu maring sing sekitar banterno itu ya tidak diperbolehkan. Karena li annal masjid waqfun alal musallina. Kayak wong kang salat, dadi lek sampai ganggu wong salat iku malah sing tidak diperbolehkan. Ini insyawasa ala nahwi naibin aw musallin. Termasuk intinya ya apa? Menjadi untuk masalah sesuatu ibadah sing gak dianjurno rame, memang tetap dianjurno kelawan pelan-pelan kan seperti itu. Bahkan termasuk dihasani walaupun bulan Ramadan wis rada bengi setelah taraweh kok ada yang masih baca Al-Quran pakai speaker yang atas, itu tetap kurang suka. Bahkan termasuk salah satu keponakannya atau cucunya menjawab, niku kan termasuk si Mbah, cucunya si iku yo kudu maca Al-Quran ngono tok, akhlak apik, nulung wong iku yo syiar Islam. Intinya apa, kalau nyatanya termasuk untuk masalah taswis kepada yang lain ya nggak kerso. Bahkan tapi ya Abdul Bari, Mas Abdul Bari cerita juga untuk pengajian di musola. Seandainya kebanteran yo kurang suka. Makanya sing pasti yo sing ngaji yo kudu nyedok nang kiai ini ngono lho. Dadi kok iso cek kan banterno nang liyan-liyane kan seperti itu. Jadi kan di sini kan maca Quran, kan yo ojo taswis. Tapi kalau sekarang sadaya koyo cek kenceng-kencengi bulan Ramadan walaupun jam 10, jam 11 speaker dibanteri ya. Padahal sebenarnya mengganggu. Tapi kalau seandainya digandani dikira anti nang maca Al-Qur'an. Saya Wahabi. Wa yatawassatu bainal jahri wal israr fin nawafil. Tapi kalau seandainya memang itu disunnahkan untuk al-jahru, jadi masih wong turu di pinggire keganggu, tetap tidak dianggap. Jadi kalau seandainya ono wong jamaah, jadi jamaah rawatib atau jamaah isya, sementara di jero masjid atau di pinggire ku ono wong turu, sementara imami banterno kok sing
sing turu ngrasa keganggu, iku ya salah sing turu kan gitu. Ya salah sing turu wong iki untuk masalah salat itu memang disunahkan untuk al-jahru kan. Sementara ganggu wong ya turune sing keliru kan gitu. Tetap. Bahkan jadi jelas oleh annal masjidah waqfun alal musallina. Wa yatawassatu bainal jahri wal israr fin nawafili al mutlaqati lailan. Ya mungkin iki sing ahli tahajud, mungkin sing waktu di pondok kan bocone turu kabeh. Nah, sementara kan tadi sudah dijelaskan yusanu al jahru bil qiraati li ghairi ma'mumin kan gitu. Sunnah untuk banterno bacaan bagi selain makmum. Ketika wong salat dewenan bengi kan disunatno jahr. Ya apa sing apik? Mangke iki wa yatawassatu bainal jahri wal israr. Disunatkan tengah-tengah antara nih banterno karo israr. Apa sih bacaan jahru itu? Al-jahru yaitu sekiranya bacaanmu itu didengar oleh orang yang di pinggiri. Ketika usah bocone buanteri sekiranya jobone umah krungu pisan itu ya ndak. Cukup ya di sampingnya itu cukupnya al-jahru. Sementara al-israr yaitu bacaanmu didengar oleh telingamu sendiri. Itu jadinya al-israr. Terus selek tengah-tengah ya kok, ya wis tengah-tengah. Ya sok banter-banter nemen, ya sok pelan-pelan nemen. Ini wa tawassatu bainal jahri wal israr fin nawafilil mutlaqati lailan. Wa sunnalan den sunataken limun faridin kadwi wong kang salat dhewean. Wa imamin lan imam wa makmumin lan makmum. Ini yo kabeh berarti ya. Limun faridin wa imamin wa makmumin opo takbirun opo takbir. Takbir fi kulli khafdin ing dalem saben-saben mudhun. Warofin lan tangi. Lil ittibai ngomong lil ittibai krono anut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La fi raf'in ora ing ora sunat takbir ing dalem tangi min ruku'in saking ruku. Bal balik yarfa'u tangi sapa wong minhu saking ruku ko ilan halemuka sami Allahu liman hamidah. Jadi bagi orang yang sholat sendirian imam dan makmum ikut disunatno moco takbir ing dalam waktu gerak naik atau turun. Itu pasal sunnati. Takbiratul ihram itu wajib kan itu. Ya malah jadi wajib bukan sunnati tok. Takbirun fi kulli khafdin wa raf'in. Wa sunnalan din sunataken apa madduhu apa ndawaaken takbir. Baik takbir yang kesindawa ana takbir ila ayyasila tumeka maring yen to ya tumeka sapa al musolli ilal muntaqali maring rukun kang pindah ilahi maring al atau maring rukun. Wa infusilalan senajan den pisah apa rukun apa al muntaqal ilaihi mau bijal satil istirahati kelawan lunggu istirahat. Jadi disunahkan untuk membaca takbir di setiap kali pergantian rukun, perpindahan rukun dari satu yang lain. Jadi untuk masalah intikolnya, pindahnya itu disunahkan. Dan bahkan tambahan sunat lagi untuk membaca memanjangkan takbire sampai maring tutup rukun yang setelahnya. Jadi minal muntakol anhu ilal muntakol ilaih. Jadi teko ruku ya teko sujud dari tani saking ruku nang itidal itu ya diwacani takbir dan disunahkan untuk memanjangkan. Wa infusila bijal satil istirahat, bahkan walaupun dipisah oleh jalsah istirahat. Jadi teko sujud Allah sampai ngadeg Allahu Akbar kan.
walaupun sudah julus istirahat. Tapi kalau nggak salah ini pendapatnya Imam Syafi'i. Kalau yang selain Imam Syafi'i nggak ikut dipanjangkan. Nggak disunatno untuk madduhu. Wa sunnah lan den sunataken apa jahrun apa banteraken. Mangkat disunatno untuk takbire gawe munfarid imam lan makmum. Tapi lan untuk jahre ya apa wa sunnah lan den sunataken apa jahrun apa banteraken bihi kelawan takbir lil intiqali takbir lil intiqali krana pindah kat taharrumi koyo sunnah banteri takbiratul ihram li imamin, sunnah li imamin kadwi imam. Jadi selain disunatkan untuk membaca takbir, kalau bagi imam disunahkan untuk mengeraskan bacaan takbir tadi, seperti kesunatan untuk mengkeraskan bacaan takbiratul ihram. Wa kadzalan iku kaya ikilah imam, itu juga imam muballighun utawi muballigh. Tapi sifati muballigh uhtija kang den tuduhaken opo ilaihi maring muballigh. Juga imam dan muballigh. Muballigh itu ya apa? Orang yang mengeraskan suaranya agar supaya takbir itu sampai kepada yang makmum yang belakang. Tapi kudu mau ya lek dibutuhno. Lakin innawa lamun niat sapa muballigh mau adzikra ing dzikir awal isma'a utawa lan amrih ngrungokaken. Isma ya ngrungokno memperdengarkan ke yang lain. Itu amrih ngrungokno untuk dirinya sendiri ndak. Sekiranya dirungokno gawe wong liya. Jadi untuk yang muballigh itu diharuskan niat membaca zikir ya zikir takbir mang. Wa illa lamun ora niat zikir, niati cuma isma to, batolat moko batal opo sholatuhu opo sholati muballigh. Kalau ada tujuan memindah dari lafaz dzikir menjadi kalimat yang lain. Ini kan kalau seandainya hanya isma saja tanpa ada qasdul dzikir, otomatis kan apa? Macakno perkara liya kan gitu. Ini wa ila batolat sholatuhu. Kama kaya keterangan kala kang dawuh sapa Syekhuna guru kita Ibnu Hajar fi Syarhil Minhaj. Kala bahkan kala dawuh sapa ba'dhum sapa sebagian ulama inna tabaligha setuhne tabligh setuhne banterno mang bid'atun iku bid'ah munkaratun kang munkar bittifaqil a'immatil arba'ati kelawan ittifaqi pira-pira imam al arba'ati kang papat haitsu balagha ing dalam sekirane tumeka apa takbir keliru haitsu balagha ing dalam sekirane tumeka al makmumina ing pira-pira wong pira-pira makmum apa sautul imami apa suarane imam balik. Tapi ini dia balik jika dibutuhkan juga apa-apa. Wapuri halan den makruhaken ay al jahru apa banterno bihi kelawan takbir. Dimakruhkan untuk mengkeraskan bacaan takbir li ghairihi kadwi liyani imam. Min munfaridin bayani saking wong kang salat dhewenan wa makmumin lan makmum. Jadi termasuk di sini sudah dijelaskan tentang sunnahnya sholat. Lek kita angen-angen berarti ya otomatis masya Allah syariat atau agama ini menunjukkan pada jalan-jalan kebaikan semuanya. Di dalam sunnah pun ada sunnah yang dianjurkan.
Makanya termasuk begini, itu bisa membedakan antara sholatnya wong sing alim karo sing enggak. Karena apa? Karena sholat wong sing alim sing ngerjakno ilmune otomatis kan kesunatan-kesunatan mang iku dilakoni kelawan sejoni dengan niatnya. Jadi karena ngerti iki sunnah, iki enggak kan ya. Itu dilakoni. Sementara wong lek sing bodoh kan enggak. Ngangkat tangan atau untuk bahkan dalam berdirinya untuk merenggangkan kaki satu jengkal. Jadi wong sing pinter, wong sing ngerti otomatis kan ngelakoni iku krana apa? Krana sunnah mari. Makanya podo-podo ngelakoni, tapi lek bagi wong alim iku biasane ganjarane iso berlipat-lipat. Koyok wong sing biasa sering ngerti ini pokok mari Fatihah maca surat. Tapi lek bagi wong sing iso jeli temenan, iso ndelok kelawan kesunatan-kesunatan sing gede, otomatis akan delok endi sing iso manut nang Kanjeng Nabi kan. Tiba karena termasuk salat maghrib malam Jumat kariku maca qul ya ayyuhal kafirun karo surat Al-Ikhlas. Sementara wong sing gak ngerti kan ndak. Mungkin maca sing walaupun maca sing banteran. Dan di sini ya penjelasan tentang sunnah-sunnah agar supaya kita iso ngelakoni ini. Wa khamisuha ruku'un binahina'in bihaitsu tanalu rahatahu sallallahu alaihi wasallam. Ya didik. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi fid-dharain amin. Fa idza ta'ammalta muntaha nadhril faqihi fiha alimta annahu la yujawizu hududad dunya ilal akhirah. Wa idza arafta hadza fi hadhihi salasati fa huwa fi ghairiha adhar. Itu ya. Udah. Hah? Syawahid. Syawahid akli. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala fi syawahidil aqliyah. I'lam warwasino annal matluba setuhuni perkara kang tinsub